Pini lethot sitame nanglitum aphan neli lam arjan nangvanpi thulelo. Labangso alam arjan abangke ilitum ning chibi-et nangjisi akeme pusi neli abang mathadam. Neli lam arjan chingche aphrang aphrang nanglitum aphan kepachiniji alamthe do. Neli channel along jongsi nanglitum kahumri milang pulo tangte nanglitum subscribe pon iknon lapen like, share, comment nanglitum kadokave sitame ber pon iknon. Pini alam arjan abangke lapuson henlo je, ilitum Karbi Anglong along Karbi akhei atum kachoklem kachodamdun along kechokche penang an thedung ason do. Langdamlonang, social media ke-active atum aphan abangphu bangphi atum aphansi neli labangso alam arjan abang thanponlo, pini pachini ponpo. Ilitum social media ke-active along chokchokche keklem kedam mate la alam arjan tame kasemar tame chokchokche kesemar pon ta do. Lahai alam arjan tame ilitum social media along pa-viral the titi. Lasi lapuson kachoklem abangke ilitum Karbi akhei aphan ke nongno pusi neli mathadam, lake akeme aphan kali, akehingno aphansi vanronglo pusi neli mathadam. Lapen dothulang, YouTube channel kangpu pon atum aphansi neli puthot abang damthupo. YouTube channel kangpu atum sitame lasonlo. YouTube channel kangpu along sitame dak alangtum ingpu pondet sitame alanglitum mesen mesen alam arjan vanji ma pu kali. Alanglitum thangbak be a-ot-e avive alam arjansi van. Lasi lahai ason abangke klemkledetsi akemeji ma pu. Lason dak thaksi non langdamthulonang, Samson Hanse alangli sitame lapusonsi keklem ponlo je. Lasi Samson Hanse aphanta masi aning kedok abang dolang. Kelang arat atum abangke aning kedok kali, kangthok kangthi asonsi non neli thek ponlonglo. Alangli sitame keklem kedam pon along kechokche penang an thedung do Samson Hanse sitame. Alangli abangke penang an social media abangke active lo bon, sitame alangli abangke active sitame ale abang avedetlo pusi neli mathadam. Athema alam arjan langdamlo pulo tangte, a-channel along langdamlo pulo tangte alangli akeme ason ave mate pini rong ro kijui alam arjan asonsi alangli semar pondet lapen osomar kijui asonsi alangli alam arjan abang ta semar pondet. Alangli abangke arta kave asomar asonsi mandetlo mate risomarlo puvoiphit tame alangli arta do-olo puvoiphit tame arta kave asonsi mandetlo. Langdamlonang, non screen along ta langdamlonang. Nang arje men lang, nang silit vet lang. Lasi ne nangphan nangdun-i. Nangdunlo. Lasi ne nangphan nangchingvin-edetlo. Nangning chepabiri. Monit akai along ning karong, ning ke-oi, lake doveklo. Lapen ning kachehang, ning kachedok along nang kahonthe dun, lake dovekpo. Sita ingphong nangning kamatha ateng jongsi mathavet pulote nang honthe un-elo. Lasi nangning chepabiri. Aphung tepong sita avi kejangje pu. Kopi aphansi pudam lala. Nephan lo ti beng nang-o tikangpo bon. Lason alam ningjiri heko. Nang pen ko-anlo ne kachingki tangdet le. Kosonsi nang chikak unsi lang mati ko. Jo, lapuson pulo tangte alangliphan komatsi aning kedok abang do hela, aning hang abang do hela. Call recording, voice recording, lahai kachingki thap, kachingki phru, chepatar thap, chepatar phru, amo abang ave alam saite. Lasi lapuson saite, masi Samson Hanse aphan kelang abang do hela. Lason thakthaksi sot phuru sitame la Samson Hanse aphan abangke roasting detlo, mate roast detlo. Alangli sitame ke roast nangkok alamthe, Samson Hanse abangke klem kedam mate i alangli channel along ke-upload an alam arjan sitame alangli kelang mesen pu ave tame la penang an abo choi atum, penang an aphar atum kelang abang aning hangdetlo athema alangli abangke lake isi osomar kijui a-type asonsi mandetlo, lake non aphrang la osomar a-generation along asonsi alangli abang follow pondetlo mate use pondetlo. Nane video recording, nane call recording, konane alam chepatar, konane tomo chepatar, konane do-olo pirthe pirthe do-olo alang abang ningje pon, lake avi avi alam saide lake lam kangdai ningje ponlo. Akarsik tung alam alangli than pon thekthe. Ko langdamlonang Samson Hanse aphan neli ako ithe alam ningje thu ingtung. Alang abang content kesemar along sitame alangli abang lam kaningje abang ta confident mate experience avelang. Lasi lam kaningje pen sitame alangli abang monit atum penang an alangphan tame ingthok abang dolo, ingthi abang dolo, lam neli ta thekthelang, er thekthelang, neli tame thekthe he puvoiphit tame lam kaningje aphan tame ilitum bor-i pon nangji, emethang aphan karjap pon thekji aphan ke ili methangsi, emethang alongsi dolo, lake emethangsi pakeng pon nangpo pusi neli matha pon. Lasi Samson Hanse sitame nangli tame lahai avi avi alam ingtonnon Samson Hanse, nangli sitame lahai alam arjan kevan pen ke nangliphan monit atum mate kelang arat atum aphan nangpangthok pre re non, nangpangthi pre re non, nangpasorsar pre nangnelo, nangli tame mesen alam arjan vannon, nangliphan nongme pavanglonang. Lapen isi choningri thu alam ke lapuson henlo, Non lapen Karbi Anglong along roaster do-an atum, Karbi akhei atum roaster do-an atum sitame nanglitum sitame ning chelar pon, nanglitum kemesen aphan le klem ponnon. Roaster ke nanglitum klem pon sitame hinone. Lapen klem pon sitame neli thang nangpudunde tame non abangke neli roaster atum aphan tame puponji alam thek dokoklo. Lasi nanglitum arju-ik tha. Nanglitum sitame roast pon tame lapen roast pon pame non. Hala alam arjan alanglitum ka-shooting along alam arjan sitame alanglitum kememe kechokche along do putangte nanglitum pachok din aphan le alanglitum aphan roast ponnon. Abibe alam lahai vek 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 vok alam abangke ilitum abang che-roast ra ta nangnelo. Lapen ington nangpo ilitum Karbi akhei atum chingthurdun thekthedetpo, lahai pen chiputa dara ke ilitum angtan ledun thekthe. Kadokave sitame ning chibi ponpo si ning chethelo, lasi pini alam arjan abangke lapu-an pensi ington pon-ik koklonang.